Дмитрий Федорович Мадуров, автор проекта, немного расскажет, что это такое, как, почему, где. В принципе, мне давно хотелось сделать что-то такое в чувашском стиле, в чувашском духе. Вот. И тут вот жители деревни, деревня маленькая, Синьялы, Туганаши, и всего-то одна улица. Но есть здесь люди, тут, вот, например, Асла Мадживар, там все-таки, и они пригласили меня, собрались с деньгами, сделай нам, пожалуйста. Вот еще с прошлого года начал все это, стали заключить договор, прочее, но в итоге вот за 2 года все-таки договор подписали. Приехал я сюда и вот сделал этот памятник, то, в принципе, то, что я хотел. Сделал как бы один памятник, это Ялпалы в честь основания деревни, его основатель, в честь предков. А второй просто в подарок уже деревне, это у нас камень в честь тех людей, кто тружеников тыла во время Великой Отечественной войны. Смысл здесь какой памятник? Вот основание его с этими когтями грифона, как это в романском стиле, как говорят, но это на самом деле более древний стиль, идущий еще с Арамази. Юба. Здесь имена первых поселенцев. Имена чувашские. Название деревни древнее, Туганаш, 1780 года. А в советский период это все переименовали в Синьялы. Конечно, досадно, что переименовали, потому что Синьял у нас много, каждый раз люди все путаются теперь. А здесь я просто образ вот этой деревни чувашской из камня. В принципе, по мне так вроде получилось неплохо, удачно. Посмотрим, как другие это реагируют. Сзади я сделал грифонов. Грифон — это моя подпись фактически. Это родовой у нас герб. Он и на могилах моих дедов обоих, и отца, и поэтому я его везде стараюсь как в качестве своей подписи использовать. Сегодня мы это откроем, это юба по-чувашски. Назначим это у нас будет в этой деревне, это будет деревенский праздник. У них ежегодно они будут, договорились, справлять будут здесь день деревни делать теперь, так как у них появился такой центр. А вообще, так если подумать, даже город Чебоксар себе не могут позволить через основание сделать что-то такое. Ни Батырева, ни Яльчик, ни Шемурша на это не потянут. А вот маленькая деревня с одной улицы, она потянула. Дальше уже людям решать, как это все будет. Мадьявар каласа пар-ха, мӗскер турӑр эсир? Мӗнле йӑла-йӗрке ҫак? Халь эпир кунта халь юпа ҫак палӑксене лартнӑ ҫӗрте усал тӗселтен тӑсатрӑмӑр. Пилеш йывӑҫҫи вӑл, пил йывӑҫҫи. Ҫав пил йывӑҫҫипе вӑл ӗлӗк авал та пӗтӗмпех усал тӗселтен тасатса тӑнӑ. Кил-ҫурта тасатнӑ, кил выльӑх-чӗрлӗх витисене тасатнӑ, кил-ҫуртри пӗтӗм кӗтесе ҫак пилешпе тасатса тухнӑ вӑл. А хальхи вӑхӑтра ун пек йӑласене ытлах тумаҫҫӗ. Вӑл ҫав питӗ начар япала. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш йӑли-йӗркине малалла тӑсса пырас пулать. Пурнӑҫ тӑрӑнса кайнӑ пирки эпир халь чӑваш халӑхӗ сахалланса пыратпӑр. Иртнипе ӗнтӗ 400 пин чӑваш пирӗн ҫухалнӑ. Ман чун ҫавӑншӑн питӗ ыратать. Ҫавӑнпа та эпир ҫак чӑваш йӑли-йӗркине ҫӗнӗрен чӗртсе малалла чӑвашсем хӑйсен ӗлӗкхи авалхи йӑла-йӗркисене малалла тӑсса пыччӑр тесе. Паян эпир пирӗн аслӑ несӗлсем сирӗн ятпа чӳк тӑватпӑр. Эсӗр выҫӑ ан ҫӳреччӗр тесе сире ҫичӗ япала паратпӑр. Эсир ҫӳлти тӳпере яланах пирӗншӗн Турра кил туса пурӑнӑр. Эсир выҫӑ ан ҫӳреччӗр тесе пирӗнтен ҫак апат-ҫимӗҫе йышӑнӑр. Кунта укҫа, тӗрлӗ ыйтусем. Эсир пире, эпир сирӗнтен ыйтнӑ япаласене пире тума пулӑшса пырӑр. Ҫак палӑка сирӗн ятпа лартнӑ. Сирӗн кунта татах та пулнӑ пуль ҫынсем. Анчах та эпир ҫак, ҫак ятсене анчах турӑмӑр. Ласка, Утяк, Теняк, Няма, Миго, Чашма, Тябок. Эсир панӑ пурнӑҫпа пирӗн халь вӑрманалла пырать. Ҫын пек пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Зулек как надо. На прям тоже, чтобы было. Да. Руку отпускай. Теперь сюда подвинем. Эй, пӗсмелле, ҫырлах, асӑнатпӑр, витӗнетпӗр, сана тав тӑватпӑр, ҫырлах, ҫапла пултӑр. Эй, Турӑ, Турӑ амӑшӗ, Пӳлӗхҫӗ, Пӳлӗхҫӗ амӑшӗ, килтине киле кӗртме пар, килтине кӗлете килтен тухма ан пар. Айван пуҫӑрпа йӑлӑнатпӑр, ҫырлах, ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Курайман тӑшмантан ҫулпа иртсе ҫӳресен тӑшмантан хӑтар. Иккӗн выртса виҫҫӗн тӑма пар. Этем йӑхне, выльӑх йӑхне ҫӗр ҫине пултарма пар. Ҫуран пур пултӑр, ҫукран пур пултӑр, пуртан пуррин ҫумне хутшӑнса пытӑр. Пар тур, ҫырлах турӑ. Пушкин тытӑп-ха. Ей, пӗсмелле, ҫӳлти Турӑ, сана та асӑнатпӑр, витӗнетпӗр. Эсӗ хӑвӑн ывӑлсене хура халӑха тивме ан пар. Малтин мала кайтӑр, кайрин тата малалла кайтӑр. Сире асӑнсах чӳк тӑватпӑр, сире валли ҫавра ҫӑкӑр, чӑкӑт тата сӑра илсе килтӗмӗр. Хуть халь асту тивсе кайрӗ. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Эй, Турӑ, тав сана, Шухӑшланӑ шухӑшӑма ҫитер, ӗмӗте ҫитер. Тӑвассине тумалла пар, илессине илмелле пар. Турран сывлӑх килтӗр, патшаран ырӑх килтӗр. Турри ҫурла хула пултӑр тата вырӑнлӑ пултӑр. Эй, Турӑҫӑм, малашне пире выляса-кулса ӗмӗр ирттерме пар. Пӗҫернӗ ҫӑкӑрне перекетлӗ улӑхне пар, пиҫнӗ яшкине пурте килсе, килсе пар. Ҫак уявра ҫутӑ халӑха пӗр тӑван пек пулса алла-аллӑн тытӑнса юрласа-ташласа савӑнтарма хӑват пар. Тав тӑватпӑр. Ҫырлах, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Василисемпе Эп сывах. Мар. Юрмачи? Евгений Васильевич не было. Космолачи, наверное, Галя. Здесь обратите внимание, вот если вы сейчас видите этот памятник, да? Кто-нибудь где-нибудь помнит, что в Чувашии есть нечто подобное? У кого-нибудь еще? Кто-нибудь когда-нибудь видел подобное? Мы по деревням не ездим, по Да? городу и Ну я сразу скажу, подобного нет ни у кого. Притом памятник в честь основания деревни себе не могут позволить ни Шумурша, ни Батарева, ни Яльчики. И даже Чебоксары не могут себе позволить этот памятник. На самом деле это как бы вещь такая очень символичная, очень дорогая. А ваша деревня сумела себе это позволить. Даже два памятника. Вот. Почему еще так произошло? У вас тоже деревня как бы тоже не совсем обычная. У вас живет Асла Мачевар, вот, Афанасий Евгений Васильевич. И поэтому мы его очень все уважаем и любим. И поэтому, ну, действительно, настоящий чуваш. Такой, такой чуваш, который он должен быть чувашем. Вот он попросил, настоял, что вот хочу, чтобы у нас в деревне был вот памятник в честь основателей наших. Мы, говорит, сами деньгами соберемся, прочее. И вот он это все организовал, деньги собирал с вас, жителей. Вот. Тоже думали, получится, не получится, потому что собрать деньги, ну, трудно сейчас. Всем-всем трудно, понятно. 2 года это я только подписывали документ. Вот в прошлом году не подписали, притянули чего-то. В этом году наконец-то подписали под осень. Я сам сейчас работал на Кавказе, я говорю, меня, говорю, могут там пригласить делать памятник, потому что я еще договаривался 2 года назад. И вот приехал, когда стало понятно, что подписывают, ну, меня отпустили тоже с Кавказа, только на месяц. Там я работаю сейчас пока. Вот за месяц фактически я привез этот камень. Я еще в прошлом году часть камней купил, привез сам за свой счет. Потом в этом году с Урала привез остальную часть камней. Привезли, думал, не обрезанный камень привезут, а привезли глыбами такими сырыми. То есть мне на это еще дней 15 шло просто из глыб, чтобы вывести просто форму. Работа была очень тяжелая, день и ночь, но вот все-таки уложился. Уложился срок и думаю, надо уже пора мне ехать опять на Кавказ, меня там ждут. Вот. И здесь что у нас на камне? Этот у нас камень в честь, как бы за этот камень как бы заплачено, ну так символично можно сказать, а за этот бесплатный, просто в подарок вашей деревне. Вот. Это памятник труженикам тыла и жителям, которые во время Великой Отечественной войны здесь жили. А этот памятник, что он символизирует? Ну, во-первых, здесь имена, это всех ваших прадедов, о которых пошли ваш род. Вот. Вы сами должны разобраться, кто из них ваш прадед в деревне. Здесь просто орнамент, как капитель такая. Вот, так как это колонна. Колонна, она, видите, с когтями. Вот такие когти, это в романском стиле обычно применяют. Но дело в том, что самые древние такие когти, они известны на горе Арамази, найдены, на царском троне. А гора Арамази, это наша священная гора, она в Тбилиси находится, которой был улыб прикован, вот, в нашей мифологии. Поэтому это наша символика. Вот, я ее здесь применил. Здесь у нас два названия. Туганаш, 1780 год. Это ваше настоящее название деревни. Скорее всего, от Тугану, ну, место отдыха, да, отдыхай. А, ну, а в 17 году, естественно, уже ее переименовали в Синьялы. Ну, почему? Вроде Канаш это совет, да, еще слово означает. А тут тугой канаш какой-то получается. Ну, чтобы вот такое не было, видимо, переименовали в Синьялы. И Синьял у нас очень много, и поэтому, конечно, вот я, я бы так бы сохранил ваше, конечно, название Туганаш. Постарался бы сохранить. Это оригинальное название. А здесь просто образ вашей деревни. Вот, в честь основателей. Такой, ну, монументальный, без деталей, без всего. Вот. Сзади здесь у нас грифоны изображены. Грифон это просто моя подпись. Это мой родовой герб. И я обычно на своих работах, где делаю, я этих грифонов делаю. Здесь, ну вот этот любимый орнамент чувашский везде применяемый обычно. И три солнышка, как из нашей мифологии, с трех сторон. Вот. Памятник, я вам говорю, оригинальный, нигде такого больше нет и вряд ли будет. Это не бетон, это натуральный сакварский известняк, самый лучший в России известняк, такого больше нет. Только, только оттуда можно привезти. Вот. Там он тоже, его сейчас карьер только не, не разработал, очень большие были проблемы, чтобы достать этот известняк. Но все-таки, видите, удалось, привез я для вас. Гарантия тысячи лет. Вот. Если вы знаете, Владимирско-Суздальск каменный, белокаменные храмы, они тысячу лет стоят и ничего им нету. Потому что это не искусственная вещь, это, это природная вещь. Вот. Если какой-нибудь дурак не найдется, не попытается это снести, тысячу лет она простоит. Вот. Ну, вот. А дальше я это старался сделать для вас, чтобы вы здесь и я свой день деревни проводили, обряды проводили. Мы его сейчас открыли по-чувашски, как положено, со всеми обрядами. Все это ваше и священное место, и место встречи, и место гуляний ваших. Вот. Надеюсь, вы его облагородите дальше. Землицу, газончик, скамеечку можно вот здесь поставить. Можно фонарики, как напротив вот вашего кугейского этого, пару поставить. Такой небольшую подсветочку. Но это, конечно, уже не за эти деньги, это уже отдельно благоустройство. Вот. Ну вот, все, что смог, я сделал для вас. Спасибо. Риксӑмах хамӑр ялсенче ҫакӑнта каласа хӑвармалла пуль. Вот архивсенче ҫӳренӗ чухне ӑҫта мӗнле пулнӑ чухне вон Дмитрий Федорович та мана пулӑшрӗ. Унта вот пӗрремӗш ҫак Туканаш ялӗ ҫинчен 1780 ҫулта унта Чебоксарский заказ пур. Ҫавӑнта унта пирӗн яла Туканаш аса илсе юлнӑ Патирек и Вомпукасси вӑл Алькеш панча. Ахӑртнех ҫак ҫав вӑхӑтра ҫав вӑхӑтра ҫак вырӑн пирӗн халӑх кунта килнӗ Атӑл хӗрринчен, леш Пугачев восстани хыҫҫӑн кунта халӑха Атӑл Атӑл хӗрринчен шалалла 30 ҫухрӑм таран хӑваласа янӑ. Вӑл унта чӑвашсем, ытти марисем, ирҫасем унта ан пурӑнччӑр тесе. Вот ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ вӗсем, пурӑннӑ, наверное, мӗншӗн тесен ҫак Туканаш ялне Уйкас ялӗпе пӗрле аса илнӗ унта. Икӗ ялта пӗтӗмпе 180 пӗр ҫын пурӑннӑ вӑл вӑхӑтра. И кайран Уйкас ялне Ҫӳлтикас теме пуҫланӑ, а Туканаш вӑл пирӗн ҫак ӗнтӗ пулса юлнӑ. Пирӗн кунта 37 кил пулнӑ, 37 кил пулнӑ. И ҫак 37 килпе вӑл ҫак иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнче те ҫавӑн пекех пулнӑ, ытлашши пысӑкланман вӗсем. Вӑл и ку ятсем, ҫак ятсем ӗлӗк пирӗн мамок унта апи ҫакӑнта каласа хӑварнӑ. Ҫак ятсем вӗсем, вӗсем каласа хӑварнӑ ятсем. Ҫак Ласка, Утяк, Тиняк, Няма, Мигох, Чашма, Тябок вӑл ҫак ятсем чисто чӑваш ячӗсем. Ак Ашмарин словарӗнче ак ҫак ятсем ҫук, а унта Чашма ячӗ пур. Апла пулсан пирӗн унта Чашма вӑрманӗ, Чашма вӑрманӗнче унта ҫак Чашма ҫын унта ҫӑлкуҫ ӑшнӑ. Ҫавӑнпа ҫак, ҫак ят та унта. Ашмарин хӑй вӑхӑтӗнче кунта ҫӳренӗ вӑл. Кунта ҫӳренӗ. Ҫак пирӗн ялти куна уже вӑл Ҫӗн ял ялӗпе асӑнать, ҫырса хӑварнӑ. Унта Кашкӑр варне асӑнать, Тӗпсӗр кӳлӗ пулнӑ ҫавна асӑнать, Киремет ҫавна асӑнать, икӗ хыр пулнӑ унта. Ҫавна Мамукка Киремечӗ тенӗ. Ҫав вырӑна, вӑрманти вырӑна. Вӑрманне ӑна Ҫӑва вӑрманӗ тенӗ. Мӗншӗн тесен ҫак ялсем пуҫланнӑ вӑхӑтра Альтеш чиркӳне тунӑ 1794 ҫулта йывӑҫ чиркӳ пулнӑ, вӑл ҫунса кайнӑ. А ҫав вӑхӑтра пирӗн халӑха ҫак чӑвашсене чӑваш тӗнне, вырӑс тӗнне кӳртме пуҫланӑ, Христос тӗнне кӳртме пуҫланӑ. Вот ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ ах, Ласкавӑн Лазарев фамили, Утяк Уткин фамили, Волков пур, Бычков пур унта. Ак Мигухсем Анисов фамили пулнӑ. Ыттисене тупаймарӑм. Вот ҫавӑн пек пурӑннӑ. Вӗсем мӗнпе пурӑннӑ-ха хӑй вӑхӑтӗнче? Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем тырӑ-пулӑ ӳстерсе пурӑннӑ, тырӑ-пулӑ сутса. Выльӑх-чӗрлӗх сутнӑ, унта аш-какай, ҫӑм, ҫӑмарта, сӗт, чӑпта ҫапнӑ. Чӑпта ҫапса вӗренсем туса сутнӑ, ҫавӑн пек вӗрен ҫыхмалли станоксем пулнӑ. Ҫавӑн пек пурӑннӑ. Промышленность тавраш кунта пулман. Ҫак ҫӗр ӗҫӗпе аппаланса пурӑннӑ вӗсем. А Совет Союз хыҫҫӑн вара пирӗн колхоз, колхоз Араслан ятлӑ пулнӑ. 1927 ҫулта Ҫӗньял Косинский сельсовет пулса, ҫак сельсовет вӑл ак ҫак вырӑнта, ҫак вырӑнта пулнӑ. Клуб пулнӑ унта, библиотека, пекарня пулнӑ аялта, иккӗмӗш этот, аялти хутра пекарня пулнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра колхоз, колхоз ятне Араслан пулнӑ. Ҫак ҫуллахи вӑхӑтра ҫак вырӑнтах унта ача, ача сачӗ пулнӑ, мӗншӗн тесен ӗҫлеме каякансем ачасене парса хӑварнӑ. Кама та пулин унта пӗр-пӗр этот ачасене пӑхакана. И ӗҫлеме, ӗҫлеме кайнӑ каҫхине ачисене илнӗ. Унта пекарня пулнӑ, унта пӗҫернӗ, аталанса пынӑ. Ахаль Араслан колхоз вӑл ҫак йӗри, йӗри таври ҫак ялсенчен кӑштарах маттуртарах пулнӑ, наверное, ҫыннисем вӑйлӑрах аталанса пынӑ. Ҫавӑнпа та вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кунта ҫырса хӑвартӑмӑр, пилӗк семья Прибалтикӑран куҫса килнӗскерсем пурӑннӑ. Вӗсем оккупационный паекпа пурӑннӑ. Вӗсем вӗсене специально апат-ҫимӗҫе е укҫан парса пурӑннӑ, илсе пурӑннӑ вӗсем. Вот. Куҫма вери тӑрать вӑл, мӗн те пулин калатнӑ эс вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пулнӑ, Вера. Кала мӗн те пулин, кала. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӗҫлесе пурӑннӑ эс. Мӗнле пӗлмест? Ҫынсенчен пурте пӗртен-пӗр ҫын. Вӑл 1939 ҫулта ӗҫленӗ, вӑл ҫуралнӑ. И Мӗнле пухнӑ ҫинчен каласа пар-ха пӑхӑр. Тырӑ вырма ҫӳренӗ ӗнтӗ, ваннӑ ҫапма ҫӳренӗ, вулӑм пуҫтарма, тырӑ тасатма ҫӳренӗ. Эй, ун чух ҫиенӗ ӗнтӗ. Вот. Мӗн ӗҫленисене каласа Сӑмах пар-ха. калама Мӗн мӗн пултаратӑн. ӗҫленӗ? Эй. Надежда Юрьевна тоже давай. Калах, калах. Образование ҫитет каламалла. Араслан панӑ. Мӗншӗн вӑл? Ну, Араслан вӑл вӑйлӑ чӗрчун, ҫавӑнпа, наверное, ҫавӑн пек панӑ пуль. Питӗ, питӗ тӗлӗнмелле ахаль мар ят. Ҫапла. Ун Тав сӑмахӗ калас килет. Ҫак, ҫак палӑка тума хутшӑннӑ ҫынсене, хутшӑннӑ ҫынсене, укҫа панӑ ҫынсене фамилипех калама пултарап. Афанасьев Анатолий. Кузьмин Николай, Трофимов Алексей, Антонов Сергей, Свинцов Николай, Камаев та укҫа панӑ, Степанов Вячеслав та укҫа панӑ. Вот вӗсене Турӑ панӑ тивлетпе вӗсене пысӑк сӑвап пултӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем если хутшӑнман пулнӑ пулсан пирӗн ҫак палӑк пулма пулаймасть теекен ҫапла Мадуров Дмитрий Федорович ман питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, мӗншӗн тесен вӑл хӑй ҫине илчӗ, хӑй ҫине илсе ҫав укҫа-тенкӗ енчен калаҫнӑ пулсан мӗн тумасан та пултаратчӗ вӑл, хӑйӗн чун хавалӗпе вӑл ҫапла питӗ пысӑк ӗҫ туса пачӗ пире. Вӑл каларӗ, кун пек япала ниҫта та ҫуккӑ тесе. Чӑнах та пирӗн нужно савӑнмалла. Кунта хутшӑннисем пирӗн мӗнле-ха? Отделени пуҫлӑхӗ, Лапсар ял тӑрӑхӗн отделени пуҫлӑхӗ Михеев Денис Георгиевич, вӑл та хӑйӗн питӗ хутшӑнса пирӗн ӗҫе малалла мӗнле калас, тӑсса пычӗ темелле. Вот. Пурне те вӗсене тавтапуҫ. Просто калатни? Калапӑр, Давай, кала. Еще легкие. Сейчас, сейчас, сейчас. Мӗн калас килет ӗнтӗ. Ял-йыш, паллӑ пирӗн скульптор пирӗн умра, Дмитрий Федорович. Тата хӑнасем килнӗ пирӗн чаплӑ памятника уяв ячӗпе. Пирӗн ку чӑнах та мӗнле калас ӗнтӗ. Чӑвашла калап ӗнтӗ, так ведь? Пирӗн чӑвашсем кунта ытларах. Пурте чӑваш кунта. Да. Пирӗн хамӑрӑн историе пӗлмелле, чтобы малашне йӗркеллӗ пурӑнса пыма. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ, вот, например, Евгений Васильевич пурӑннӑ пирки пирӗн ял, Ҫӗньял ялӗ вӑл действительно аталанса пырать паянхи кун. Кунӑши памятник, мӗнле калас, палӑка уҫма вӑл хистенипе, халӑх пулӑшнипе эпир те тӗксе ямарӑмӑр. Унӑн инициативно мӗнне поддержали. Йӑтса кашни кун телефон ҫинче каланӑ вак. Пӗтӗм япалине веҫ телефонпа калаҫса, ӗҫӗсене килсе туса парса пулӑшсах пытӑмӑр, тӗрӗссипе каласан. Ҫак ӗҫе тунӑ чухне, конечно, паллашмалла пулчӗ, конечно, Мадуров юлташпа та. Чӑнах та, ӑна унччен курманччӗ. Вӗсен питӗ пысӑк семейный династи питӗ пысӑк. Ашшӗ, ашшӗ те вӗсен хисеплӗ ҫын пулса. Илтме илтнӗ ӑна тоже. Ну, ачипа паллашса питӗ кӑмӑллӑ. Ну, чӑнах та, чунӗ эпир питӗ нумай кӗтрӗмӗр. Питӗ катаран килсе, Урал тӑвӗсенчен килсе вӑл япала. Кунши япала ниҫта та ҫуккӑ. Пирӗн патра пур. Да. Ура! Ура! Молодцы. Мӗн чухлӗ ытларах тӑрать вӑл, ҫавӑн чухлӗ вӑл хаклӑрах пулать ҫак чул. Владимир художниксем. Пирӗн ӗнтӗ ял, ял, да, урам, урам хитреленсе пырать. Хоть мӗнле пулсан та, например, кунта пирӗн малашне мӗн тусан, кунта йывӑҫсене те касатпӑр, уҫланкӑсем те тӑватпӑр, территорине те вӗлеш карталаса пӑрахатпӑр. Хитре карталама пирӗн шухӑшсем пур. Аван, лайӑх. Ҫапла пултӑр. Малашне те пӗрле ӗҫлемелле пултӑр халӑхпа. Халӑхпа тӑрӑшнипе ҫавӑн япаласем тума пулать. Малашне те. Тавтапуҫ. Халь художниксен союзӗн председательне Владимир Нагорнова пӗр сӑмах калаттарасшӑн. Кӑна пӑхса мана питӗ килӗшӳллӗ япала пулнӑ. Чунпа тунӑ япала. Вот. Хитре вырӑнӗ размерӗпе пӑхсан тоже вот прямо кунта мӗн тӗрӗс тунӑ. Пысӑкрах та кирлӗ мар, пӗчӗкрех те кирлӗ мар. Размерӗ питӗ лайӑх тупнӑ. Вот. Тата мӗн каласшӑнччӗ? Кун пек япала тӗрӗссипе каласан ҫук вӑл. Ку пӗрремӗш хӑйӗн авторский хӑй автор мӗнле тӑвас кӑмӑлӗ пулнӑ, ҫавӑн пек вӑл тунӑ ӑна. И тата кунта вот лайӑх символ, ну ҫурт кунта, символсем кунта тата тӑрать. Кусене пӑхам-ха. Ку кӑштах, может быть, мӗн тумалла, тарӑнрах тумалла кӑштах. А то вӑл кайран ҫилпе, песокпа мӗн тӑвать Ну вӑл малашне, мӗнле те пулин вот касакан, чулсем касакан саспаллисен тӑваканнисене тупсан... Малашне тӑвӑпӑр, наверное, кунта. Если кӑштах мӗн тӑвать пулсан, Дмитрий Федорович был явно. Ҫакна мӗн, касса пыма клинопись тетпӗр. Питӗ килӗшӳллӗ. Мана килӗшет вырӑнӗпе те, хӑйӗн хӑй композицийӗпе те. Вӑл сӗре, наверное, вырӑн ҫакӑнта пулать. Туртать ҫынсене уже кайран. Ҫакӑнта постоянно вот пухӑнать, наверное, кам юратать историне, традицисене, чӑвашӑн мӗн? Йӑли-йӗркине. Йӑли-йӗркине. Да, йӑли-йӗркине. Вот ҫавӑн пек вӑл Ӑна хӑварсан ачасем те пӗлме пултараҫ ӑна, мӗнле пулнӑ. Вот. Тавтапуҫ каламалла Дмитрий Федоровича. Вот. Ну, немножко это по-русски, а то, наверное, некоторые, может, не знают. Ну, в общем, все знают, да? По-русски можно? Ну вот, в общем, это. Я сказал о том, что, в принципе, это очень теплая работа, она вот, ну, авторская работа. Такой работы действительно нет. Она вот как бы его как бы выдумка, что ли, его вот это композиционное решение. Человек знает, Дмитрий знает все эти традиции, конечно. Вот все вот эти вот идут из истории древней. Вот. И очень хорошее художественное произведение по размеру вписалось в это пространство. Место просто изумительное. Когда я заезжал, у меня сразу я подумал, вот, с женой надо приехать, она у меня живописец, картины пишет. Думаю, пусть она здесь вот напишет. Даже вот это вот можно написать с памятником. Это будет здорово. Спасибо. История нашла свое место. Так. Ак ял йыш ман ҫапла сӗнӳ пур. Ял кунне паллӑ тӑвас пулсан ҫак кӗҫнерни кун ҫак авӑн уйӑхӗн иккӗмӗш кӗҫнерни кунӗнче ҫапла тумалла пулать. Авӑн уйӑхӗн иккӗмӗш кӗҫнерни кунӗ малалли ҫулсене хамӑр ял, ял кунне паллӑ тумашкӑн. Ҫавӑн пек килӗшмелле-и? В августе надо, в сентябре дожди. У каждого сейчас интернет. Красный тут, белый тут, что ли? Хлопчаксен те пырасшӑн, халӑх пырасшӑн мар. Попробуй сначала. Детство здесь вырасти, идите Сзади никто не видит. Иди. Щелкай, не бойся. Прямо к ногу. Давай. Еще. Нет, подождите. Тут можно тысячу раз. Пошли. Нормально, все. Давай, давай еще. Не стесняйся, нажимай. Сняла, она сняла. Тавтапуҫ. Пысӑк пулан чирлӗ. Лайӑх ҫынна кӗтсе кай. Контрольный, давай. Ничего не снялся там. Ӳкертӗм, ӳкертӗм, тата пӗскер. Халь. Стой, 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 подожди, подожди. О, как молодец. Хай кӑмӑлли. Халь пурте тӑратпӑр. Илемлӗ, илемлӗ чӑваш юрри, илемлӗ чӑваш юрри те Илемлӗ чӑваш юрри те юрлама пӗлсен. Илемлӗ, илемлӗ Чӑваш ташши, илемлӗ чӑваш ташши те ташлама пӗлсен ӑна. Илемлӗ чӑваш ташши, илемлӗ, илемлӗ тӑван. Илемлӗ тӑван пулать те сума сусан кӑна. Илемлӗ тӑван пулать те сума сусан кӑна. Тата